2009 шықәса раахыс сынтәа Аԥсны имҩаԥысуа аԥсуа-аурыс форум аабатәи ауп. Есышықәса иара ахырхарҭақәа реиԥш амҽхакгьы аҽарҭбаауеит. Аԥсны азы ари афорум алыҵшәа бзиақәа аанашьҭроуп, рҳәоит аекспертцәа. Ҵыԥхтәи ашықәс азы афорум ахырхарҭақәа ируакын аинвестициа аҿиаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. 7 шықәса иалагӡан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара 80 инареиҳаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы ашәҟәқәа ҳнапы рыҵаҩын. Сынтәагьы ас еиԥш иҟоу ашәҟәы ҳнапы аҵаҳаҩраны ҳаҟоуп, иҳәеит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Уигьы зызку, Урыстәылаҟа иаҳшьцәа атауарқәа роуп. Нас, бизнес реимадара ҳара аҳәынҭқарра аганахьала, аекономика аминистр аганахьала ацхыраара раҳҭоит, излауала. Нас иара уи аԥхьаҟа аицәажәарақәа иҳамаз, нас уаҵәы аиқәшаҳаҭра, нас, ҳасабла ақьаад рнапы анырҵо. Форум аусура рызкхоит атуризм, ақыҭанхамҩа, аинвестициа ҿыцқәа ралагалара уҳәа зҵаарақәа жәпакы. Аха хадара злоу аусҭкылаҩцәа реибадырреи аалыҵқәа рӡыргареи роуп. Иҳәатәуп иара убасгьы ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Кындыӷ ақыҭаҿы идыргылаз ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы иаҭаараны ишыҟоу. Ижәдыруа, ҵыԥхтәи афорум инымҩаԥаҳгоз, нас, аиқәшаҳаҭрақәагьы рнапы аҵаҩит. Урҭ аиқәшаҳаҭрақәа зызкыз, нас, аинвестициа аганахьала апроектқәа, урҭ апроектқәа рызегь аус руеит, иахьа инагӡоу апроектқәагьы ауп, нас, анагӡара изааигәоугьы апроектқәа ыҟоуп. Иара уажәтәи афорум иналагӡаны проектк аҿы ҳцар ҳҭахуп, Очамчыра араион, Кындыӷ ақыҭа, тепличный комплекс, убри апроект иалгахьеит, агьрыгӡам, асасцәа иаауеит, ҳарбарц ҳҭахуп, нас алҵшәа заиуз, ҵыԥхтәи иаҳҵаз аусура. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, ас еиԥш афорумқәа еснагь алҵшәа бзиақәа аарышьҭуеит, дара рымҩаԥгара аҭахуп, избанзар, аекономика аинвестициа ҿыцқәа аланагалоит, иҳәеит аминистр. Ҳәарада, ари афорум аҵакы даара иӷәӷәоуп, избан акәзар, ари афорум аҩныҵҟа, нас, аицәажәара рылшоит аҳәынҭқарра аганахьала аус зуа, абизнес аганахьала, значит, анаука аганахьала аус зуа Урыстәылеи Аԥсни. Нас Урыстәыла ҳара ҳзыҳәан даара иҳадоу апартниор ҳауп, нас економика аганахьалоума, егьырҭ ахырхарҭақәагьы, нас, ҳалацәажәоит, уи даара иҳадоу азҵаарақәа роуп ҳа ҳзыҳәан. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, еиҿкаахоит ацәыргақәҵа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.